الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Вай дӀадаханчу дарсехь дийцира 12-гӀий, 13-гӀий аят. Тахана, إن شاء الله تعالى, дуьйцур ду вай сура Али Ӏимран тӀера 90-гӀий, 97-гӀий аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. قل أأنبئكم بخير من ذلكم، للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. АллахӀа боху, سبحانه وتعالى: زين للناس, нахана хаздина. زين للناس حب الشهوات, нахана хаздина الشهوات، أي محبة المشتهيات. ХӀума дезарш. ХӀун ду и Дала дезарш маздинарг вайна? من النساء, зударий, والبنين, бераш, والقناطير المقنطرة, дуккха а даьхний, من الذهب والفضة, дешех а, детех а долуш долу, والخيل المسومة, яжа хецна йитина йолуш йолу говр, والأنعام, бежаний, гезарий, уьстагӀий, эмкалш, уьш ша ерриг а, والحرث, дӀаюьйу хӀума а, латта дӀаде, цу тӀе дӀаюьйш йолу, хьалайолуш йолу хӀума. Иза ша дерриг Дала вайна хаздина ду. ХӀинца и вайх мел дагардина долуш долу хӀума, боху Дала: ذلك متاع الحياة الدنيا. Дуьненан дахарх кӀезиг пайда оьцу хӀума ю-кх иза. Дуьненан дахарех пайда оьцу хӀума ду-кх иза. Стеган дахарх самукъа долуш хӀума и ду-кх. ТӀаккха и хӀуманаш дукхахболчу наха хьалха доккхуш хӀуманаш ду уьш. ХӀинца Дала хӀокху аятехь хьахийна дерш. Амма делахь а, дукха нах эцу хӀуманашна тӀаьхьа а бозе, галбовлуш. Делахь, والله عنده حسن المآب. АллахӀан гергахь дерг, вай доьрзу меттиг Далла гергахь йолу, иза дикох ю шуна. ХӀинца хьахийна долуш долчу хӀуманашал а. Ткъа зударий безар, иза Дала адаман чудиллачу хӀуманах ду иза, амма стага шена яло зуда цунна езар, иза цхьа а хьарам дина хӀума дац иза, Дала вайна магийначу хӀуманах ду иза. Цуьнца марзо эца а Дала магийначу хӀуманах ду иза. ТӀаккха даьхний дезар магийначу хӀуманах ду, нагахь санна и даьхнех пайда а оьцуш, Дала шена магийна долчу некъа тӀехь, иштта гӀо а деш, бусулба нахана. Иштта цунна и даьхни дезаш делахь. Говр езар а хӀума дац стагана, хаздинчу хӀуманах ду иза. Нагахь санна шена лело цунна и езаш елахь, я Делан некъахь гӀазоте араяккха цунна и езаш елахь. Амма нахана хьалхахь кураллина цунна и езаш елахь, иза магийна дац. Муьлхха хӀума а хӀинца вай дагардина долуш долчу хӀуманах деши дети хуьлийла иза. Муьлхха хӀума а. Цигахь пайдехь долу агӀор ду, ца магийна агӀор ю. Ца магийна агӀо хуьлу иза. Адаман, масалан, даьхни деши дети деза цунна, хьарам хӀумаш леладан, Дала бохучунна тӀера вала. Иза емал дина ду, иза Дала порицать дина хӀума ду иза. Нагахь санна цунна сатуьйсуш ву-кх иза, да виса хьенехчун санна дуккха даьхни далар шен аьлла. ХӀунда цо санна сагӀа лур дара-кх шен аьлла. Иштта цо и сатийсар мелхо цунна ял йолуш хуьлуш ду. ХӀинца хӀара хӀуманаш дукха хьолехь, хӀинца вай хьахийна, аятехь Дала хьахийна долу, адам дукха хьолехь галдолуш ду, и хӀуманаш бахьана долуш. ТӀаккха Дала боху кхидӀа: «قل أأنبئكم بخير من ذلكم». ХӀинца хьахийна долчарал тӀех дика хӀума дийца ша шуна. Цул а хӀара зударий, даьхний, и дӀадер долуш долу хӀуманаш ду-кх уьш, говраш, дӀайоьду хӀума, тахана машенаш, масалан. ДӀадер долуш долу хӀуманаш ду уьш. КӀеззиг хӀуманаш ду уьш, хӀокху дуьнен чохь мел дукха ваьхча а, цхьана 100 шарахь вехар ву хьо. Иза 100 шарахь и хӀуманаш хьан хилча а, дӀадер ду-кх иза. Чаккхе хуьлу цунна дӀадер долуш ду. Цундела Дала боху вайга: цул диканиг дийца ша шуна. «للذين اتقوا». АллахӀах кхоьруш болчарна. АллахӀах кхоьруш болчарна хӀун ду? Шайн Далла гергахь, «عند ربهم جنات تجري». Ялсаманенаш ю-кх царна. «تجري من تحتها الأنهار». Шена бухахула лелаш, татолаш долуш, шена чохь лелаш, татолаш долуш. «خالدين فيها». Цу чохь даим хир болуш бу уьш. Цу чохь даим хир бу и нах. Цхьа де а дац и, ши де а дац и, 100 шо а дац иза, 1000 шо а дац иза, даим чаккхе а яц-кх цунна. Ткъа дӀадер долуш долу хӀума, даим хир долуш долу хӀуманца муха хуьйцур ду? ДӀадер долчу хӀуманах Ӏеха муха лур ву, даим хир долуш долу завкъе дахар Ӏадда а дуьтуш? ТӀаккха АллахӀах кхоьруш болчарна ю и ялсаманенаш. Шен чохь лелаш татолаш долуш. Цу чохь лелаш долу татолаш, мезах татолаш ду цигахь, моз охьадогӀуш татол ду, шурах татол ду, къаркъанах татол ду. И къаркъа дуьненахь долу къаркъа санна дац иза. Меллаша стаг ваха а веш, вахийта ша хӀун леладо а ца хууш, я шега хӀун дуьйцу а ца хууш, могушалла а талхош, иштта дац иза. Мелхо маларх самукъа а долуш, мерза а долуш ду и. Хи ду цу чохь иштта. Хи мел меларх стаг, цунна самукъадалар бен, кхин цхьа а вон цунна хир доцуш. «وأزواج مطهرة». ЦӀанбина хӀусамнаной бу царна цу чохь. Хьурал Ӏийнаш хир бу царна цу чохь. Дуьнен чохь хилла болуш болу церан зударий хир бу царна цу чохь. АллахӀах кхоьруш болчу нахана цу ялсаманенаш чохь. ЦӀанбина бу уьш хьайдах, цӀанбина бу уьш, масалан, ара гӀуллакх хиларх. ЦӀанбина бу уьш вочу гӀиллакхашах а, меттанаш а, дегнаш а цӀандина ду церан. ДегӀан меженаш а цӀанйина церан. Гучахь а, къайлах а цхьа а шайгахь сакхт доцуш бу уьш, цӀенна хӀусамнаной бу-кх уьш. Дуьнен чохь Дала царна белла болу хӀусамнаной эхартахь хир бу уьш цу чу болхахь, иштта хьурал Ӏийнаш. Цул совнах, «ورضوان من الله». АллахӀе реза хилар а ду-кх царна цу ялсаманенаш чохь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «إن الله تبارك وتعالى يقول لأهل الجنة». АллахӀ Дала, лекха сийлахь беркате волчу АллахӀа эр ду ялсамане охӀланга: «يا أهل الجنة», хӀай ялсамане охӀла. «فيقولون», цара эр ду: «لبيك ربنا وسعديك». Тхан Дела, хезаш ду тхо, хьайна хьалхахь ду. «فيقول», Дала эр ду-кх: «هل رضيتم؟» Реза дуй шу? Реза хилий шу? Ялсаманенаш, цу ялсаманен чохь мел долуш долу хӀума дела а делла, Цу чу кхаьччул тӀаьхьа эр ду-кх адаме: реза дуй шу, аьлла. فيقولون, тӀаккха ялсамане чохь болчу наха эр ду: وما لنا لا نرضى وقد أعطيتنا ما لم تعط أحدا من خلقك. Муха хир дацара тхо, хӀай тхан Дела, реза? Муха хир дацара тхо хьуна реза? Ахь тхойна мел дезаш долу хӀума, ахь цхьанна а ца делларг ма делла ахь тхойна. Муха хир дацара тхо тӀаккха реза? فيقول, ткъа эр ду-кх Дала: أنا أعطيكم أفضل من ذلك. Ша цул гӀолехь дерг лур ду-кх шуна кхин а. Ойла е, ялсамане чохь мел долуш долу хӀума Дала делла, цул гӀолехь дерг лур ду боху Дала. فقالوا: يا رب، وأي شيء أفضل من ذلك؟ Цара эр ду: я АллахӀ, хӀай сан Дела, хӀун ду цул гӀолехь, хӀун хир ду техьа, аьлла. فيقول, Дала эр ду: أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. Сан реза хилар хьанал дина-кх ша шуна. Ша шуна даим реза хир ву-кх, цкъа а кхин оьгӀазвур вац ша шуна. Аллаху акбар. Ма доккха ниӀмат ду иза. والله بصير بالعباد. АллахӀана гуш бу-кх шен лай. Шен лай ша берриш АллахӀана, Ӏазза ва Джалла, гуш бу. Диканиг деш берш бу, вонаш деш берш бу. الذين يقولون. ХӀинца эцу ялсамане гӀур болу нах, и ялсамане Дала хьанна кечйинера уьш? Шех кхоьручарна кечйина боху-кх Дала. ХӀинца муьлш бу Делах кхоьручара, доӀанаш муха до цара? الذين يقولون, шаьш олуш берш: ربنا, хӀай тхан Дела, إننا آمنا, хӀай тхан Дела, оха ийман диллина-кх хьоьца. فاغفر لنا ذنوبنا, тхан къиношна гечдехьа, وقنا عذاب النار, жоьжахатин Ӏазапах лардехьа тхо. الصابرين. ХӀинца и Делах кхоьруш болчеран кхин а сифаташ Дала хьадахкош ду. الصابرين, собаре бу уьш. Мича хӀуманна тӀехь собаре бу уьш? Дала де бохург дарна тӀехь а, Цо ма де бохург Ӏаддитарна тӀехь а, шайн кхаьчна долуш долчу лазаме долчу хӀуманашкахь а. الصادقين، والصادقين, бакъ бу уьш, шайш олуш долу дешнашкахь, шайш деш долу хӀумангахь а. والقانتين, муьтӀахь бу уьш Далла, даима а муьтӀахь бу уьш Цунна. والمنفقين, сагӀанаш луш бу уьш, шайна Дала дала тӀедиллина долу закаташ а, каффараташ а, гергарчунна, чурчунна дала дезаш долу важиб а, иштта кхидӀа совдаьккхина луш долу сагӀанаш а. والمستغفرين بالأسحار. Ӏуьйкъанашкахь шайна Делера гечдар доьхуш бу-кх уьш. Ӏуьйкъанашкахь АллахӀе, субхьанаху ва таӀала, гечдар доьхуш бу-кх уьш. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀора бус, вус, дуьненан стигала тӀе, буьйса кхоло декъе яхча, Дала олу: من يدعوني فأستجيب له, мила ву соьга доьхуш, мила ву соьга доӀа деш, ас цунна жоп дала. من يسألني فأعطيه, мила ву соьга хӀума доьхуш, ас и цунна дала. من يستغفرني فأغفر له, мила ву соьга гечдар доьхуш, ас цунна гечдан. ТӀаккха аяташкахь вайна болуш болу пайда, Дала хӀинца и хӀума дезар, адаман дезаш долу хӀуманаш хьахийначул тӀаьхьа, тӀаккха зударий, бераш, даьхний, деших, детех долу, говраш, даьхна кхидӀа долу муьлхха а дийнаташ, иштта дӀаюьйш йолу, латтуьйш йолу меттиг, хӀума дӀае мегаш йолу меттиг, шадерг хьахийначул тӀаьхьа Дала элира: иза дуьненан хӀума ду иза. Дуьненан шех пайда оьцу хӀума, кӀеззиг хӀума ду иза. Цо гойту адаманна хӀора дуьне даим ца хилар, хӀора дуьненахь Ӏехавала везаш ца хилар, хӀара дӀадер долуш хӀума хилар. ХӀокху дуьненахь ахь хьайна хьаэцар хьайна кхачам болччул, хьайна эхартахь пайда бахьар болччул хьаэцар. Хьан эхартан зе деш дерг ахь дӀа а тоттуш, хьан эхартана новкъарло еш дерг ахь Ӏадда а дуьтуш. Иштта хьехам бечу хенахь, я хьехар дечу хенахь, я хӀума хьоьхучу хенахь, адам Ахь дуьйцуш долчу хӀуманга шовкъе еш, тӀекхайкхар а дика ду. Дала ма-аллара, ас дийца шуна аьлла, адам шовкъе дина, ладогӀаре. ХӀун ду техьа хӀинца кхидӀа хьахор дерг олий? Ойла хуьлу-кх стаг, иштта хьахийна вайга Дала Къуръан чохь. Цунах цхьаболу Ӏелам наха боху, хӀума хьоьхучу хенахь адамна хаза дечу кепара тӀедахьа деза иза. Иштта цу Делах кхоьруш болчу наха доӀа дира-кх: «الذين يقولون ربنا إننا آمنا». Шаьш олуш берш бу уьш: «ХӀай тхан Дела, оха хьоьца ийман дина-кх, فاغفر لنا, гечдехьа тхуна». Ой, фа кхузахь фау сабабия олу цунах. Я АллахӀ, оха хьоьца ийман дина-кх, и тхан ийман диллар бахьана долуш гечдехьа тхуна аьлла. Цунах тавассул ду иза, мегаш долу тавассул ду иза. И муьлха тавассул ду? Ахь дина долуш долу дика хӀума хьахадар, ахь йина йолу дика Ӏамал хьахаяр. Иштта Дала, хӀинца АллахӀах кхоьруш болу нах цу юкъа богӀуш бу-кх, собаренаг, бакълуьйш верг. Делахь хӀинца и АллахӀах кхоьруш болу нах, церан сифат Дала хьакъаста а дина хьахийна хӀора сифат а ша-ша. Собарнаш, собаре берш, бакълуьйш берш, тӀаккха Далла муьтӀахь хуьлуш берш, тӀаккха сагӀанаш луш берш, ша берш хьахийна-кх АллахӀа субхьанаху ва тагӀала. И ша-ша цхьацца сифат далош. И Делах кхоьруш верг аьлча, цу юкъа догӀуш ду и ша дерриг. ХӀунда аьлча и хӀора хӀума ша-ша даьккхича чӀогӀа коьрта и долан дела. АллахӀах кхерар, собаре хилар, сагӀа далар, и ша дерг а коьрта долан дела. Иштта Дала хьахийна хӀокху аятехь: «والمستغفرين بالأسحار», аьлла. И Делах кхоьруш нах муьлш бу? Ӏуьйкъанашкахь Деле гечдар доьхуш болу нах бу-кх уьш. Иштта хилла пайхамарш, иштта хилла дика нах. Шаьш оццул дийнахь Ӏамал йина, буьйсанна Ӏамал, Ӏибадат йичи а, Ӏуьйкъа хенахь, шайн хьекъал цӀена долчу хенахь, дегнаш сирла долчу хенахь, Деле гечдар доьхуш хилла цара. Шаьш йина йолчу Ӏамалх Ӏеха а ца луш, кхин а АллахӀе гечдар доьхуш хилла цара, шайна гечдар доьхуш. Шаьш дина йолчу Ӏамалх тамаш бина, гечдар ца доьхуш, лелаш ца хилла уьш. Мелхо мел дукха Ӏамал шаьш ярх а, кхин а сов гечдар доьхуш хилла цара. Цундела Ӏуьйкъанашкахь гечдар дехар, иза Дала жоп луш долчу хӀуманах ду иза. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. الحمد لله رب العالمين.